Coba. Dulu tangannya mau terasi. Emang habis makan. Sumpah. Jorok banget lu. Orang mau pagi-pagi mandi dulu. Di. Masya Allah, ya salam. Untuk Pak Ade. Untuk Pak Ade atau siapa? Aku kondangan. Biar kan adanya dari kemarin tanya dari yang biar Pukul. Anjing, gua deprok lu. Gua deprok. Ya. Nih. Tuh. Mana? Ais. Ya. Gua kirang yang. Wah. Ya, pinjemin bang. Bujuk. Yang bergolok punya sisir. Lah gua bukan belagu, bukan sambung sama lu. Kenapa? Nih lu lihat golok. Iya. Kalau diginiin, darah. Darah. Lu berani lihat darah? Berani. Lah gua mah kagak. Oh. Masa? Palang tanggung gua. Eh. Nih. Awas. Eh, awas kaki lu. Ya. Biarin. Udah bang, udah. Aduh. Aku mau kata juga udah. Perasaan gua semalam lu nggak kayak gini tadi. Lu mah katanya mau beneran. Tanya sama lu bayar pakai duit beneran nggak? Nggak ada beneran. Ya udah. Gua mah ngalah, gua jatuh, gua ngalah, sama lu gua ngalah. Kenapa? Adek lu pacar gua. Sebalik kagak jadi. Adenya laki mau. Lah, lu kata siapa so tahu? Itu belakangnya adenya. Lah, wow. Wow, apa lu? Eh, maksudnya? Eh. Kenapa bang? Masih banyak jagoan gua. Bang, ada gua bang. Waduh. Asep Pirang mana? Eh saudara, gua katakan sekali lagi. Maksud apa? Saya mundur. Ya, Waduh. Saudara, lu mari. Lu mau jadi saudara dia? Ya bagus sih. Eh,